Mwancho murigereri nagukwanire kuranda onsi asore asobotuko bwabono cyaragire cinsa isato cyabono botuko cya Afrika ya mucha kingo kwarigania eriyo bwemanye amaya asenchira yobwekeranu eretaliane Ishmael Mogere wetera asenchira yo mutandao o Facebook Ensoko TV na boigo YouTube Ensoko TV na bogo tubwati wetera aroro ikaranso ike wemanye usetwemanya se obwagare. Mochaka noye asobot kubabono abantu emye ya mara batano noyo mo bari bamenyete no barema emye county ya Kisii nigo bono barachikwenyorera ebirogo byogotarera magiga yekyombe gya Walk About Foundation giye kubwaterana ne serikali ya county ya Kisii koba ebirogo byogotarera be eye magiga ose umurobiro nigo kwarekana sentunda ya gatano gesa umurobiro yubokonyi ochagetwe emye county ya Kisii umusakyo ito Wycliffe Orenge no roboti oru asinchira yobwagare. Nigo yabero mweso manene gochiasa abantu bari manyete no barema anene kigima bari babwato bari mubwogotara bataneti eme amana batano mo ekera bago chikokonyaka gwetera soko yego birogo byogotarira gwetera ase kyombe kya Walk About Foundation kego bwatera na serikali ya county ya Kisii. So tunafanya counties as now tunawaka na Simbarati in Kisii County. So what I can say in Walk About Foundation that we don't charge anything for these wheelchairs. Ile kitu tunasema tunacharge peke yake ni hiyo rodi kukuja hapa, ileto hapa, but wheelchairs is free. We give it for free. We don't charge anything. So hata mwenye atakuja hapa usidhani ati kuna pesa unaweza itishwa, bora tuko na ID utapata wheelchair. Walk About Foundation ilianza from 2014 lakini from 2018 ndio imekuja ikawa main. Agokuwa na nabaralia asegeti kya Gusii Stadium abu asabacha kyomorobero bokora ne biroge babene ni gokaro mureidi oyore oya omega tiaba abasori bakora se kyombe kya Walk About Foundation nigo aene kiribuna entunde igane ya gatano abu ase county ya Kisii egocha kanyorogo sira asabaro menyete no barema. Tumekuja hapa Kisii tuko phase 5 saizi, tulianza kutoka 2023 ndio tulianza, so hii ni mara yetu ya 5 kwa Kisii County. This year ni mara yetu ya 3 kuwa hapa. Nigo bwegata babona ekyombe kyo nigo kyabareke gochase county ya Kisii kirengaki asengenjo abamanyete no barema bwogotara nigo barabanga kegema naigo eganganero roro yoko babo konyi gwetera se biroge ebyo. Sababu ya kuwa tumerudi Kisii sana hii mwaka ni kuwa Kisii iko na walemavu wengi sana, especially watoto wako na disability. So tumefocus laundi na watoto sana. How come tunaweza saidia watoto wapate wheelchairs. Abo igo ya omega tia bale banyara ko bakonyora bokonyi bwebiroge ebyo niga hakangambuye mono ase kyombe kyo kwerwa eligocha ko bakonya. Nimekuja hapa kwa ajili ya usaidizi. Niko na shida ya kutembea. Hata kila mtu anaelewa mambo ya ukiitwa mlemavu unahitaji usaidizi fulani ndio usonge kiasi hata mahali unafanya kazi. Sasa nachukua hii nafasi kwa kutoa shukrani kwa hii foundation inaitwa Walk About. Imetuletea usaidizi hapa. Wena ni webiroge bibono nigo borache koire wiki ngima abo ase ko ikali tukala Jumamosi asabanto emeronge bere bara bakwegwa kera lichiko. Kuja na wheelchairs. Sasa tuko na wheelchair 106 ndio tunapeana na padi tunapeana for 20 wheelchairs. So tutapeana paka Saturday ama Friday ndio tutamaliza kupeana hizo wheelchairs. Nigo yabere buya ase kyombe kya Walk About Foundation gye kubatana ne serikali ya county ya Kisii kobenyura bali bamenyeta no barema eleko baikange na kobakonya. Inko reporter ya Ensoko TV kurwaka gasuba gateka tumo chibosongo county ya Kisii retariane Wycliffe Orenge. Guskamutwe bunenchira yemo yogosira aborokwa bakuru asichi amate chokonyera wense abago soma chiskuru chobo bundi chiria chokoena na amaigiri ase abanyagitari KMTC na boigo amaigiri ase aborokwa TTC nigo bisi ya CDF imeye bunge ya Nyaribali chache ya chakiro muroberio wokwena na chichek chibasari guchia sebaria baichoretie ime yo bisi ya CDF muchie gusasensemo ya Keombo. Korengana n'umunyakerugo bwekigancha g'ekibasari Peterson Nyambane nigaereire iguru yo murubiri uyo buna n'inchira eyemo ere neganga yo mujumbe umusikizahiri Janda gochia koerekia buna koimukiare ebirengo by'ekisemi asensemo ya Nyaribali chache.
bunenchiremo yo gwikirania ogusira gutia sabor kigwa abali bakorwa chinga cyo konyora wainse nigo chikuria rero yabisi yo mochumbe bwebunge nyari bari chache insi kiganzi ya CDF banyako bakwena na chicheki chechi basari kuja sabor kigwa bechi skuru cyo bubundi jiria chikwena maigir kuja sabor ke nabo igo chikwena maigir kuja se abanyagitari rero twabwa tomoyega bokwena na chicheki cyabana bechi college ubare KMTC National Polytechnics and TTC lero twanyorire na mbere nyinge asenge njoko ena na chicheki okonya abana baita bagenderete ko babakolani ase institution yechitu abeire to commission okwana ekerekyo nigobono omotenenini asabisi ya CDF inse yekeganchekyo gechi basari Peterson nyambane nyakabaga kwerra yenegangeyemo yo gwikirania chira baririte eri gusira chisemia sebungeyo yanyari bari chachingana ye wokoboko noyemo babakwanire kuri service yo muchumbe Zahir Janda igoro mwaro chibali mbarase mangana emitandao mheshimiwa na naliganitia banafunzi elinde bachirera ko ichicheki cyabo chibasari checks kurwa service ya CDF keka no headquarters cha nyari bari chache igo exercise mbya keka ndrete so far na ndende togote yabantu baito bagendero nyagocha elinde bo ichicheki eji because mumaete mheshimiwa buna wa promiseti oikaga ndeko beko koboko wetereke kanje kya CDF elinda abana baito banyale kokonyeka wetera masomo kurengana no munyakerogoyo niganyakabuga kwerra amakong abanyako gwetera chinga kibaye nkonna chicheki cyo aseno nyana batebre nigo barachikogaya ninganiyo erikero yomo onyakabuga gwichuria anyore ebasari yae obotutukanu mboro oboke asenge njokero kende onde naro ogotoko ta private boronge korengana buna machikare goteba ekero togochikorigeri twanyora ngata private boronge igo tari likely koego nabo konyora nganere nabwate okoboria lakini rende nabo tokomuchikani na ndi twamubika boronge korengana buneganiri Boigo korokyo mogokobo nigigati yabo ibori nabo igo bali banyora chichekecho banyako bagwakera omochumbe mbiye muno asikirenga kyo gusira chisemi nabo igo asikire yo kwenekinga mbachikonyako bakogenderia asama somabo nabo igo amasomo yabana babo chinagire mbiye muno nachiri kuye cheki umwana onega usoma KTTC na yo najite kuligirira simi nkanyora nga chicheki nguru buchirero nakire mbiye muno sana nande ndatebe musimi wetu tabwati upagusi ekwero ndwensi wa apply gakoyenyora muna bono nchi ona apply ta bana babiri nana bonyorete bonsi egolende otokumwakira ngambye muno nyasamusiseni naenda gendera gukora iginte kagenda tokora iga nimeshukuru sana aso mwana kale chitorokonya chimbulete bono nsukiri bono nyana akonyora chinke ntamwiranirie kate ngwakira mbye muno nyasamusiseni naende tolengera ligo chimutunga nkike kuchikoba yongwa kero mwesimi osairi chanda ngambia mana sana asogotoa echeki abachukuru bane basome naende mwesimi ngambia mana gendera tobwati upagusi korutaracha abantu monsi bina abao bagotenga ntutam eserikali yeito ekwenda na tutam naende ngotenga tioko twara kwasiwasio nde yora kurusha mondara iboru kurumba. Tumefurahia sana kufika hapa kwa CDF kupata basari. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Chanda. Tutama tumwachi tuko naye hapa kwa hapa. Nimepata check ya 5000. Nashukuru sana, mtoto wangu atafanya mtihani. Alikuwa amefungiwa nje. Reporter ya Soko TV kurasi chobis chinene chekiganje gya CDF yebunge nyali bali chache asomo chokembwe county ya Kisii litera na Pethuel Machin Arenayo omusacho yomo oyo kagere gotwara obosani n'umukungu bo mu amatoye nigasambere nyumba yaye imiye sub location ya Nyanchoka imiye ward ya Kiabanyoro bunge ya Burabu county ya Nyamira nigo amate ekagere gusambere nyumba ere n'ubwoba asiyasabiro bwene bwabo kurwase abanyanyimbo tomonyore Steven Nyarike Mbunde na robot yoru ase obwikiranu oinera kwandi barwo kali barwo moirire figa nki bana bagombu nigaje bagambi baminto mutagonkonye Kemunto murugi bonsoti korwe kenyoro kya Nyanchoka wodi ya Kiabanyoro ebunge ya Burabu nigakweranga ikigya chagetego kagerwanga no mosacho ye nigakagire ko bantu bosari no murugi bwe amate yaye nigo kyagerire go ikera ogosambwa kwenyomba yabo iko yaringi Friday butuko turaire nasoete ngararange mapema iganga tigo mugakone gaikaranste gakurie ndagira ngatanga na kura ekeracha kurara ero koratara ire lakini nse nabwatire ne chito nari ngire teiga butejaringa nge saa 5
ngo igunyombe gentu gekubona pum kuchikora mukingo ligeli ngumboltu ai niko sigia sambe nyombe tokumnyoka ntokuchaka kukura omuriro ichire nyombo mubaliri burira tutarochi na muranga asore tukakura tukamnyoka ngaiguru murango mungao ngaigura ngasoka isiko tokukura ya mateka acha abantu abasani bagacha bamito bakambwa tisikolimyo muriro lakini akarongo rengera dibuyo mukakone kuri magamba bwate okumana nechirani no muriro muka mungino yo yure ngo musani yon egende kyakara temete ko ketegera mungino yo yegari goitumwa yo chonte inete tuko ase ngencho mugakona gonte bibuna mugakuga ntuarite kamote ibona mangana yo kunya guitukirenga kigeta kiroge ndo report yo muganda ngachanga regende kengocha kuingira kirgocha mwana ngate yo mugakona gendo report yakanda ka report korengana na Wilson Onsoti niga kwerera ya iga yegete wiki ya igoro Friday saa 5 ya botuko nkaunga nestima yage ndi kugetarara na kinga chikuringa ya estima kugenda taka yo musana bo yachite estima yaenda titaekangi komichioka nkaunga no muntu guitera amachi isiko kurweke buyu titaekangi ibere chioka nkaigo mororo rikitire nyombe ngimegansa kuya ari na turete family yana ngo kuranga nkonyera abana ekogera konyo mororo yo chiro gwate uchiro mu yabana utamba ile nyombe ngima se rumu yeyo Dennis Manoti oyore chirani yae ukagire gotwara rio rochonere wetresi mini ga sensemo ya kweranga nigo amangana ya iga yobosani gatie chiamate chibere konyoraga yanirwe asekurenda goteba ngaereta nyakwira gitambukiro kende gyonsi kyoko basambere nyomba yabo nango Dennis Manoti awona bali jirani byana na bagwereza ni mane bagwereza amona bagachagara yo mugungu ayu ngarabete ne garabete muziku ndi kabagiro bido atwa yo kana bako bumugambi ande nako sabonye ndiri ojunguzi yale kokorwa kera nyale kana ngani musikene no kera toku no komanyanga nimbate kurunga abantu nganda bali ngumwa zamba banze kiri tambukira ande mbandiga nigobone yamate yasabire ebitabu yoborendi wesona ni eri gosonsora rio rochorira ororo bakatabinga mambi ya togenda turike opia kerai anyaramba ngana yamba ngariko opinga anda keranyo lingolike runga kulwe file ndikerwe kesi iliyo mo sikari anda tokolike kesi kiana akanyore simi kumukani kama tabinga ekine ke kwana takogenda getare ruguru tira baka getare ruguru bachiko tobikira report yoro igo ngana etana nire gwita ku Friday pakarero tinda nyora bumana bondo bwasi Steven Nyarike Mbunde Ensoko TV ebunge ya Borabu imeyanyamira Arenayo bunenchira yemo yokolichengera ritukoria nkorogose World Heart Day eriyo rikokorekana chitariki ya 29 omutinyu kiandekero mwaka niko Kennedy Ombaba osachakia beno muroberio omanyekanete buna American Foundation erikubakonya kubaringolia nabo igokwana na obubweni guchiase abarwaire abo bwate omuchando bwenkoro ritukoria rero omuteneneri bwe kiombe kyo kya Mary Kerubo Foundation nabo igo egatie babwatani bande abange nigo bara omoyiga bwogokora etaro kilomita 5 gochakire tauni ya Keroko wika ase skuru yo boroso ya Gesabakwa abwasaba menyi kurwase ward ya Ichuni baikira naso bonge na gokorekana gosena gokolerwa oboringoria nabo igo obubweni bwabosa musakyo ito Caroline Mausa na roboti oru ase obwime mono Chitariki 29 cy'omutenyo kianda kya kero mwaka neli tukolio gochengera World Heart Day goseli tukolio gochengera amangana yenkoro abo asekerenga kyo mwaka oyo gegoteba buna use heart for every heart Rino motomo kesana daringe monene esabato gachito biya niko kirigendo gale gokora biya niyo gatuyigora maiso gotoro kingena ki oborwero bugwenkoro ebo gochironde bwensi abera abo mongina omogotu omwana omontomo n'omugaka gusonde bwese no musai muy wetingo omonto chire wesibi okolapse okule mwanya ko yose biye garanyorete unenchera yemoyo kolichengera litukeliga Kennedy Ombaba niga chakire omoroberio omanyekanete buna Mary Kerubo Foundation elikwena nabo konyigo chia sabaroire abo babwate oborwaire bwenkoro
Erituko ria rero nigo ababwatani ao abakobwaterana nere Kennedy Ombaba batwarite arenene ye kilomita 5 abose bachakera ime tauni ya Keroka gwikase sukuru yoboroso ya Gesabakwa iye gotoka ime bunge ya Nyaribari Masaba erikoraria na kubamanya abamanyabu igoro yoborwa irobo bwenkoro. It's a foundation which was taught after the passing of my wife Mary Kerubo. So the purpose of the foundation is to raise awareness to people and inform them that heart health is very important. Actually, Kenya, we are losing over 100,000 Kenyans due to heart-related issues. And then medics are saying that heart disease is a silent killer, #1. And therefore, without knowledge, you can collapse and die due to this. So the foundation has taught that it's important to raise awareness on matters to do with heart health so that our people will be in a position to understand and know the issue of heart. Once they know, we are partnered with hospitals, they will be able to find a chance to go and get medicated. That's why we are here, and this is the first ever we have ever done in our ward. Thank you, Mheshimiwa, for giving me the chance to host this and also to raise the occasion. So we are looking forward to have many more of these camps next year. And also apart from the camps, we raise awareness in schools. We go to schools, we tell them first aid, so that when someone collapses, how can they assist? Like this case of Mary Kerubo, if the learners had known how to do CPR, they could have managed at least make it. But what we are saying, it's important to raise awareness. Homes, if someone collapses at home, what do you do? People don't know. And it's important for us to do that. Apart from that, we'll be doing walks, we'll be doing screening, we'll be doing runs, and also health camp. Those are the things we intend to do to Shirikiana County Government of Kisii, to Shirikiana private hospitals, other NGOs, and our leaders. Weigo Kennedy niga tebire buna omoroberio yuno chikobago okorekana kero mwaka abwase boigo barachiko babagweta imeji sukuru na bego chinyagitari ao eliko basemia abamenye borogongo rwa Gusii na boigo kwena na obubwenie guchiase abaroire abobwato mochando bwenkoro. Igomeri Kerubo Foundation kero mwaka nabega gokora igo night party na jinde. Esengi Nyasaye tubekire moyo tomoteringa Nyasaye we are alive esengi yao eto balibo mubata bayibuli babukoralite just mubaka ni chasinga 6 to 8,000 a month ani tubwatisha ani tubwatibesa togokwera togotombera bona kike abanyitale kabara ko keja yo watanga na chane ero mogeno munachi. I'm happy that he thought out of the box, which is geared towards ensuring that he is creating the awareness of the campaign about heart health and also the mental health. Especially in Nairobi, there are so many cases of people that are taking online, and I think that this initiative will go along with Inko ripotera Ensoko TV korwa ime sukuru yoboroso ya Gesabakwa igotoka ime bunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii elietariane Mausa Caroline. Gotigana nayo ababwatani ao kurwe county ya Kisii bakoragwo n'umunyakero bwe kiombe kya Gusii Governance Watch Peter Jimmy Momanyi niko bagikerie ligoliri keria bonus guchia sabarimi anene kurwa sorogongo rwa Gusii gukwana chinga kibakoro musangerekano asichiro yasuneka ebunge ya Bonchari county ya Kisii niko boigo bagikerie ugwatana no kwabarimi kurwa sorogongo rwa Gusii korenganiwa ne chinsemo chinde bunorogongo rwa Central nonya nabo nigo baereire guchia kumusira Daktari Freddy Matiang'i erikoreta amaunchirira sekte iyo na kurwanirira engeri ngiya yekemerie chae asorogongo rwa Gusii. Magega yegati yabarimi bekemerie chae kwa imurungania igoro yoko kia kwerigori iria bonus wega shiringi 10 chae ya ino ya tiringirwe twabeire ngatonga second group ya citizenship ya Kenya chisiringi 10 mwisa negete nacho mutagete tobakani bairania se baruse tibese moe kuchibesa buya echaye neri atosombi kurukare ngabono iga asiye ikeire abantu baikire babe kali goldi achire ise ngabono iga to li goldi to siringi 10
siringi 10 abantu karibu ikoyo bakonya ekire yemo siringi 100 nigobono egati yabarimi kurwase county ya Kisii anamana bakurwase bunge abonchari chukuri rero bomeranira se chireyo na gukwanira igoro ye ogokya kweri gori riga factory ekorokunga rukuriri area de shilingi 57 ekowati kunende ekorokumungai mungania ekaliera shilingi 51 Kathangariri ekaliera shilingi 50 Githongo ekaliera shilingi 50 Mwanyagocha ne kyeito kyagusiitegerera Nyankobe erete 22 Kebirige ekaliera 13 Yanjore ekaliera 13 Tombe ekaliera 13 Sanganye ekaliera 12 bao kwa nemechire yasuneka niko baichanire igoro na sikichi factory chindo kura sorogongo rwa centro banyora chibesa chire igoro ko babua go chinga kicho bamuchire ba director sikire nigo basemerete konyore ngiringia na kugonya ba director kugaya nengane yigasu wango ekere pona siaso gete tukamanyanga abantu baitu tise bakoragera bari buya twanyore yabere embarrassment umweshimiwa tibi ngomanyi mbiyamo nazo gutaka kwegerera baremi yatago konya chikawa nechaye aba director baroro abantu bande bose bakora abuna aba director bari ngabache barwo chibesa jene jatigarete Dubai enta gatogote biji director chiga ira napaka Dubai mona tachibesa momentera baremi abaremi bariere siringi 20 barierete motagete chimentu jiko 20 Mosibe jinki byake igo goikano omotinyo kominarimo chibese chichirane nanyarbo nigo baganire Dr. Fred Matiang'i anyandiri achikoire kirokyo brebwense nachikokonya kugaya nemechandinga buneyega intuna abantu abagusina abantu abangai ekena kige kogera senkorara ngotebanga omo muroyo itote nenire onyere nganero gochigwate ensaro twanse korichika echae ya itobuya kilo monta koraki abwatereroro Kurupoteria Ensoko TV kurasi chirene yasuneke kutoka mebungi ya Bonchari kaunti ya Kisii ritira na Bethuel Machin chidakika nemerongo ibere na inye gure chinsa isato chia barubutko togandira takoya nyora maya Ensoko TV ase chinsa chingabure chiga ningirane magega yogo siomeri chidukake ase egekeke kere motwe toska kurase TV yao Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nemeiga tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndemo
togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba goteba nga ikiama gya ODM gikwamba kororekana nga gatigati yayo mwatikano nororo gikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Enyagitari robotamero chinga kichoborere kolende tarikire nyagitari erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kishiguro otatiga Kasim's Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwari amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au buna sha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 gose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasim's Hospital, we treat, God heals. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Karibu sana na inde togandira kwemanya ama yaye chinsi sata senchira yobo ikirano gusuka mutwe abari mibeke merigie chaye betundu bari ya kiamarita T61 ensemo ya miriri inse ye Victoria Tombe emyakitutu masaba county ya Nyamira niko barura matukane oka guchiase obotenere bwe Victoria Tombe kwerera na seki baliera ebona si shilingi 13 bagukwana ime ya miriri zone ya kane ekero gyokorobekana niko batebire bali guche gupima echaye goikabanyorire engeri yabo buna ebwenerete ase ubororo bonene abaremi bekemeri yechaye betundu bari ya kiamarita T61 inse factory ya Tombe ime bunge ya Kituma Saba ime county ya Nyamira nigo barobekana kwe murunganeria okoria we pona sianse ase factory ya Tombe kagire gocha koriera chishiringi 13 echae eponasi yetu anyorete ya sokete chibese ya sokete chikorkunga 13 shillings njebuno mulemia bune mochiama nyukurukia mari 61 ndo chianjiraneti kabisa wono nale goteba iga nale gosaba iko gosaba kwane ngoli kuchia saba lemi chibese chimoro jenji bagogeti wono ni gotora babura ke gosaba director baito iga nduto kubori buororo iga moto erese ngaki chibese chimuagete paka mwacha kuikara chikasoka chiru chikoro ku 13 egara muri nyama nyikuru arakoreki aisanike kakyo maene chibese twarusetie se byombe trustingo toitere no twaruse tukasomeria abana wona chibese cyaburire ruto byekota birenga abana turusi chibese muguko tosomeria abana kaito korusire nonye chaya ito yasirire aya amataya togotora na matabire nenkoro una boikoye bagatora matabire nenkoro aya tori atatu nenkoro igarabire nenkoro waere ni togotora nenkoro una boikoye atorabire nenkoro nonkero epona sio chigocha boikoye bariera singi kochakira 60 na kogenderera wa intu twataka neke tigango batotebi naki echa togotogora kiagere cha ira sa nene otatuge na one ngoko no one mbori togotuga
bagukwana ime ya miriri yuere son 4 ekero giokorobekana uko nigo barura matukano ka ochuboteneriwe factory ya Tombe koberanga na seki bakuriere pona cia serigo lirianse niki twabaira matukane utuko ba matukane na tukwana lerego ngo matukane tukuja bara guchakira mambi tutageta machibu abu na bali ba Tombe stroke sumbugo egere tumanyenga kuruga abonye mugo tuiraneri rona intu ntuko bacha yaito bono ngaiki togokora tosomia abana nandi tumanya kunyora bobeso bosinini tatini kaitokoira wa intu twataka neke tigango batotebi naki echa togotogora kiagere cha ira sa nene utatuge na one ngoko na one mbori togotuga bo twachire gwake sabu yecha ye sabu ye cha ne ngo na gutuga ngombe twarore ngombe ye afatari wa sababu ngombe yemo tunyebekera rigo lirire ise pesa mabera jisituba inye ituko ejije mu 160 rituko kama ngombe yemo omutienyi siringi 4,800 omwaka omugima ngombe yako za siringi 60 na karibu na tano wakomenta moli haya siringi 10,000 chajanga 70 ejiji tatoke cha imepi bagukwanekerekia abaremi abo boigoni go bagendere kugikiria bokongu aba director bechae bakurwa ase factory ya Tombe abukorengana bara bakweranga nigori goriria pona asiria chetense kubwatikana n'ekisegi ekichabeire mache mumbu bono twachire gekorora meka asengenjo omotara gitaga totebetinga kibese twarire siringi 50 nanda tanga kyoto ngeri gutuma kujimaega bono yanyare kanire ekyoto yatumire maega etwa tu siringi 13 neja yaitu batotebetie ese metie nyebere atigarete batotenge jaya koni kubia kibese yale koni kibese nyinge nanda batonjo keirenga Southern Sudan ngateri koire chae bono ntu tware koboriga Southern Sudan aba ikoyo barabunga ibare koni kucha nigo bono kobomo bairairenga mbago chago pima chae na goendera gotora nyore magani abo tago chago ikiraniwa matukaya twarure anega koera ngurikera tole mu manager monene gwe factory ya Tombe toko motebiga atuiranerie biri toko muboria buna tutageta atuiranerie onya tago tuiranerie after 4 days chaete yo toko bana tuko saba chikari cheto che factory chikore chisoka Tombe otora tange ikoko pimere chae ase chitundu bali gochie se factory toe chae nore ngochisasini kose mogeni Steven Nyarikembonde Ensoko TV Kitutu Masabe County ya Nyamira Guskomotwe na yabwatikaine n'oborimi abarimi bekahawa banyakwa Farmers Cooperative Society nigori tukoria rero basagane chio bisi che society kuboria abanyakomiti asobotumekyo bobe wechi milioni chechibesa korengana n'abarimi abo nigego tebekana buna obokurumi imboreo obubwerere chibesa gosira echuchire cyabo Listen to me. I'm Richmond. Yes, sir. The area MC. The area. When I call you outside there, I say talk with you, you should respect my word. Sure. But there's a document we needed from them. Not even a document. I don't want a document. It's just sharing. Yes. Where do you to share? Hapo kando. Wachama sina wananchi. You know, mukirimi, I can as well. You know, have the powers. Sindio? Kumbe mlikuwa hapa ndani mlikuwa mmejificha. Wasisha limeni na kuwa na ile heshima. Nasikia? Niwaelezee nijue na nani na nini. Mheshimiwa. aborokiwa bichi skuru cha junior secondary nigo besokirie erio gusuguma serikali kubatana na kuru ase skuru yoboroso asikiribuna nigo bagwetera makongu au uno mubaromoke bwaborokia engeri enke na yande amange bwego nigo bamentere goteba nigo bakurwa obokoreri guchiase mubaromo nene bwaborokiwa chinga ke serikali etari kubarigereria na gotegerera ekerero kyabo na kubasira. Solidarity forever. Solidarity forever for the union.
So today, we are standing in solidarity with our colleagues in the country, trying to address our demands, which are the nitty-gritties in JSS. The government, we want to applaud the government, and more especially His Excellency, the President, William Samoei Ruto, for having given us 46,000 JSS teachers confirmation letters for our teachers. But there is more which is in the pipe that is not yet addressed. As JSS teachers, when we talk about autonomy, we are talking about the JSS teachers who are demotivated. Despite of the fact that we have the job, the environment where we work, there is a lot of confusion, there is a lot of friction from our counterparts from the primary wing. It is becoming a challenge when a teacher of English is told to teach something like mathematics, creative arts, something you are not taught in college. Myself, I am a teacher of English and I have taught mathematics. Right now, I'm teaching integrated science. Integrated science has physics, a subject I dropped at Form 2. How am I supposed to teach that? We are asking the government and the ministry to give us a clear career guideline progress. Where are we? After C2, after C3, where are we? Are we going to be head teachers of these schools? Or are we going to be the principals of this school? Kindly give us a clear guideline. We work as we know our hierarchy, where we are going to. Wekera bwo mwanchu murigereri bwa Nsoko TV oboroso bwo mugusino tugwikera omwerio bwa maya chinsa isatu cha bono bo tuko ekerokeria egati abaritwa batana barabukonekie na Eliogi amone chibicha kugwikera bire asinchira erendonge ngamo na Brian Chaka Felista Kabedi amo na director Zack gendera gotengera Nsoko TV gwika ankyo chakira chinsa 12 cheke mambia no chikomera na amo nere Innocent Onyango amo na Diana Ndemo ime yomuroberio bwa Nsoko bwakire riteriane Ishmael Mogere na koganirie obotuko bore obuya. Thank you.